Haimena je tingchua ma i, zai kelum, Yawang riamme ne nemai kepaîkeu zie 22 tingkum 2026, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Public Transport Service, Manipur, Imphal, Nagaland, Dimapur zai Assam, Guwahati kak tat kahelakbe bus service tatsau dibe ze, zinai kepaîkeu zie 21 rimai ge tatchu dai de lei ze kacheu de lei. Tingtia tingnai mikpui nsangne tanrui ze bam kau de lei. Leusdu Manipur ge tingkum 2023 kepeikeu hezie 3 mai Kuki menai ngkime kakge kakeleube patbe gene tatsau di de lei. Tingkum kechum chang gene tatchu kakdai de lei. Zaine Manipur ge Kongsakul Klome, Naga Liangmaime, mina hang serungme je Kangpokpi District Leilon Vaiphei Klo gene Leilon Vaiphei Klome benai Kukime gu hênamkia sipaime ne nîm tat lu ze deichandime bau gu kechaipum Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences, JNIMS, Imphal reheuki kechaipum kai kanduibe bam ge bambe ze hezie 100 chang de lei. Chuna ra changbe samram kanzeibe ze ngau merei lei. Pau ziegene Nagame ne penui lung makbe teilia gu zai chi kechaipum ze du Manipur gu Chief Minister kime teitat gu lei ze kacheu de lei. Penui lung makbe teilia ra hangge chuna lui ze samram kanzeibe justice ze pei mak ze bam di na. Zai Kongsakul Klo gu chairman peu di Adam Liangmai ne sa ze, Zeliangrongme bau ze samram kanzeibe ngau ra hangge ka ze la lei ze kacheu de lei. Investigation lube ge ze chuna deichatbe ge kakezaume zai besuitewme ze peupat lak zai nîm lak lei ze kacheu de lei. Chuna nîm ni mbau mina hang medaime bau ze ntaku kau mâ kau du makbe kau, penui ne tâ kesiabe point ramme tewbeibe ziegene nîm ni kau ramme lei ze kacheu de lei. Zai information chai sui ze Naga Liangmaime mina hang serungme je deichandibe dedeu gene chuna nîm chang dibe ze mina hang medaime je nîm chang de lei. Mina hangna penâu nai napeu je tat tibe ndikeu hezie 10 mai nîm de lei. Zai mina hangna mpeumi Longgaulal Vaiphei benai Lunmintang Sithao je tat tibe ndikeu hezie 18 mai ge nîm de lei. Zaine Joint Tribes Council Manipur, JTCM Working Committee ne gari kedi kedibe, mero yibe pungbe ketew kesak chai kecham chambe pungbe ramme ze National Highway mpui himdi, mpui Liangmai, Rongmei zai Zeme bambe lungria ramme tat tau ze tatka ra hangge lun ra mak lei ze indefinite ban tew gu lei ze rangba gai de lei. Acheube za state gu government ne chuna re chang ze Nagame mina hang serungme je Kukime gu hênamkia sipaime ne deichandibe dedeu lam ge action lu mak beibe ziegene benai tat tibe kepaîkeu zie 20 mai Kangpokpi District ge Naga zai ngkime ne heru lu ze protest tewbe ge security forces sipaime ne action lube lam gene lei ze kacheu lei. Zaine JTCM Working Committee ne penui gu statement ge sa ze Kangpokpi ge tat tibe kepaîkeu hezie 20 mai Nagame nai ngkime ne DCE ze protest tewbe ge kakleube pat ra hangge changbe ze chi protestersme je kumtu ra hanggene kereime security forces sipaime ne mimik dui patbe tear gas kap kai beibe ziegene kakleube ze pat ra hangge chang ze chi protest tewme protestersme kahezam lei ze kacheu de lei. Zai council lam gene du penui lungwang chang makbe sam ze NIA, National Investigation Agencyme dage du peichang de lei. Naga Liangmaime mina hang serungme je deichandibe dedeu ge penui je kemat ra hangge peichang gaibe ze chuna re changbe chau ne chige kakezaume kacheube ze chitpat makbe ziegene. Zai Kukime gu hênamkia sipai Manipur gu government benai Indiaram gu governmentme dage kap mak ra hangge DCE-be tew lume bau Suspensions of Operation, SoO agreement bamme pe bau kena Kuki National Organization, KNO benai United People's Front, UPFme bau ne sa ze penui je hingde kangge bam ra hangge kai gaibe ground rules ze penui a tewpang mak lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Kukime gu hênamkia sipai Suspensions of Operation, SoO agreement kangge bamme bau Kuki National Organization, KNO benai United People's Front, UPF kangge underground pe bau bambe ze 25 lamui lei zai chige sipai 1200 riâ lamui lei ze kacheu lei. Zaine Assam gene kebak African Swine Fever, ASF, herarit pungbe zu ra hangge punghangme mina hang mengeume je Mizoram Mamit District gene nîm de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gene aipau kebak ASF herarit pungbe Mizoram ge zu ra hangge punghangbe nîmpatbe ze pelane pui 45 lei ze kacheu lei. Zai aime bau mina hang mengeume bau ze Mizoram Aizawl ge zu ra hangge kebak ze chi kanrabe Assam gene gari mengeu ne pung hang lei ze kacheu de lei. Kagene penui ze nîm ndi de lei, zai District Magistrate ne penui peireige criminal complaint du file tew gai de lei zai penui gu gari du seize tew ndi de lei ze kacheu de lei. Zai veterinary gu doctor ne random test tew de lei ze kacheu de lei kebak peireige, zai chigene ASF herarit pungbe ze nîmpat de lei ze sa lei. Pau ziegene chi kebak ASF herarit pungbe ramme leine ze robai ni de lei ze sa lei. Zaine Meghalaya ge Khasi Student Union, KSU ne hepi paî tikbe tei lu ze motorcycle rally bambe ge kakeleube pat ze Assam kau ze dei kakeleube ziegene chuna tingka ge Meghalaya benai Assam kakge ze patingkai ze i mak ze la lei. Pau ziegene Meghalaya Taxi Drivers Association ne Meghalaya Shillong benai Assam Guwahati kak tat kahelakbe commercial taxi services ramme leine ze chuna tingka kangna suspend tew ndi de lei ze kacheu lei. Zai aipau tedeu gene Assam ge du cab operatorsme ne Jorabat benai Khanapara Assam Meghalaya border heramrai ge Assam benai Meghalaya kak tat kahelakbe gari mpuiki himdi ze du tewnam ze tewnam do tat ze la rei lei ze kacheu de lei. Gari mpuiki tewnam ze cab operatorsme ne protest tewchube za Meghalaya Shillong ge studentme protest tew ze rally bambe mai ge Assam kau ze dei keleu beibe ziegene lei. Zai aipau gari mpuiki tewnambe ge ze passengersme ramme ze du ai Assam benai Meghalaya kakge tenrui ra hangge pei ma lei. Zai Meghalaya Shillong ge kakeleube patpat tedeu gene Assam benai Meghalaya gu Chief Minister kakge du tat tibe bamai ge ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige hero lu ze desi ibe tew ra hangge hezua gai de lei ze sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne zenai rimai ge Assam ge hedui naibe gene mâ-mâ tew nsia ndibe tedeu ge Indiaram gu Union Finance Minister Nirmala Sitharaman ze nga ra hangge ngua kampau de lei ze kacheu de lei. National Capital Delhi gene zai chige Assam ge hedui naibe gene mâ-mâ tew nsia ndibe ramme ze ngua kampaube ge teilia gai de lei ze sa lei. Zaine Assam Congress gu leader peu Gaurav Gogoi ne du nzenai rimai ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze Assam ge hedui naibe gene kahereume ze nga ra hangge special relief package kecharangkâng crore 10,000 sanction tew gai ra hang kekiambe sam ze rau lu ze peichang gai de lei ze kacheu lei. Zaine State Bank of India, SBIme ne sa ze Basic Saving Bank Deposit, BSBD account holdersme leine wang rabe hebaikeu hezie 1 gene seu ze cash kecharangkâng withdrawal tewbe ge pekeu ge lomedai a free ne pei gu mâ du charges lu mak ze leuse du lomedai cash withdrawal tew lube chang dezaina tew dai di na kecharangkâng ze GST lokat withdrawal tewbe ge kang 15 lu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nigeria kedei North West Sokoto State kacheube bam ge henei ge ziemmena kirendi ze hededup pat tibe gene mina hang 50 riâ chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge hena point ramme ne chai kangkie lei ze sa lei. Zaine Myanmar military government sipaime ne nzenai rimai ge Buddhist monastery Central Sagaing Region ge airstrike tewbe gene mina hang 14me chai di de lei ze kacheu lei. Aigene namai paîkeu hezie 22 tingkum 2026 kam mai tingchua kedeirei nsa pauliabe za luai gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai ndime leine ze tuâ lei. Haimena ze kelum.